Київське «Динамо» відновило підготовку до другої частини сезону в Іспанії. П'ятигодинний авіаперелід з Києва до Малаги. Для переважної більшості легіонерів – свої маршрути прямування. Однак неодмінно місце зустрічі для всіх – п'ятизірковий «Гран Мелія Дон Пепе». За традицією відбулася передислокація з містечка Естепона в центральну частину Марбелії. Змінився готель базування та не змінилися зміст та якість підготовки. Це перше вечірнє заняття другого навчально-тренувального збору. В обоймі Сергія Риброва є втрати і придбання. У лазареті Микола Морозюк та Владислав Калитвенцев. Воротар Олександр Рибка завершив реабілітацію після операції і розпочав роботу за індивідуальним графіком. Привертає увагу поява у загальній групі Андрія Ярмоленка та Сергія Сидорчука, які працювали на перших зборах з обмеженнями. Також відновився Євген Макаренко. Після закриття європейського трансферного вікна з'явилось двоє новачків. Мова про 20-річного півзахисника молодіжної збірної Білорусі Микиту Корзуна, який раніше грав за мінське «Динамо», та 28-річного півзахисника Олександра Яковенка, який безуспішно виступав за «Фіорентину», а до того мав яскраву кар'єру у бельгійському «Андерлехті». Для обидвох хвилюючий момент – перше тренування в динамівській футболці. Президент клубу Ігор Суркіс уже зазначив у пресі, що новобранців заявлено на матчі плей-офф Ліги чемпіонів УЄФА «Динамо» з «Манчестер-Сіті». Наразі син зірки київського «Динамо» зразка 1986-го Павла Яковенка Олександр у своєму першому інтерв'ю для клубних медіа пояснив, чому обрав 7-й ігровий номер і висловив надію, що пік його кар'єри припаде саме на час перебування у «Динамо». Общався мій агент Андрій Головаш з тренером Сергієм Рябровим, з Ігорем Михайловичем, тому... Сколько они общались, не знаю, буквально вот последние дни трансферного окна я уже узнал об этом и как-то рассчитывал на этот переход. Ну, для меня «Динамо» Киев – это клуб, за который я болел с детства. Это, я думаю, если бы у меня был выбор между какой-то сильной европейской командой и «Динамо», я бы все-таки выбрал «Динамо». Просто так сложилась судьба, что мне пришлось прийти через многие европейские клубы, через, грубо говоря, 10 лет в Европе, чтобы попасть сюда. Если бы судьба сложилась иначе, если бы у меня были возможности сюда прийти раньше, то я бы раньше пришел. Для меня это не просто украинский клуб, это клуб, за который я болею и болел всегда, поэтому как болельщик перешел в любимую команду, то есть это... Очень такой приятный момент, эмоциональный. И я очень, очень рад, очень счастлив быть здесь и постараюсь сделать хорошую карьеру здесь и показать всем, что меня не зря сюда пригласили. Я всегда любил это число, эту цифру. И мой отец играл под 7-м номером, поэтому для меня этот номер всегда был... Всегда что-то значил. У меня даже, когда я играл под другим номером, у меня на бутсах семерка была набита. Поэтому с такой возможностью я не мог ей не воспользоваться. Ну, я привык играть слева в нападении, то есть в полузащите. Ну, очень много играл справа в полузащите тоже. И на позиции второго нападающего играл тоже много. На позиции под нападающими. То есть я могу играть на всех позициях атакующих. В Фиорентину я пришел, меня начали ставить центральным нападающим, поэтому первые полгода я был центральным нападающим, то есть, ну, адаптировался, то есть более-менее было нормально. Если бы не получил травму, то думаю, что у меня бы получилось и на этой позиции играть. А так травма подкосила, конечно, мою карьеру в Фиорентине, и потом пришлось идти в аренду, потому что потерял, ну, место даже не в составе, а в то место, которое там под составом, грубо говоря, знаете. Да, во всех командах у меня были как хорошие, кроме Фиорентины, наверное, у меня были как хорошие, так и плохие моменты. Я думаю, пик моей карьеры еще не настал, у меня все впереди. Надеюсь, он будет в «Динамо».